Lelo ndove inkosi laseZimbabwe wathi ngiyayikoti inkosi yasePhakameni. Sangoma sikabona ngamiyeko nangazinyonga sifana nomsebenzi. Sifo umsebenzi imtothe simo sasasazuleni ke kwachazizeni inhliziyo ngoba kubaba uMsholo. Wena babuyisa bavinyonga bathi sambe manyango shobona ungejathi madawani. Asiyaleselotho sambelelo noma mhlophe bathi shambe indlela bathi shembe iziwe imvuma vumane evumeni ihlahla semnoba zayinweba zakakanye izulu singesona sasizulwini. Sasuziswe ngoba ekhaya usezweni wathula wangasho lutho. Ngoba uyaphila nombayethe funa ukhathe ngalisakhoculuzi. Njengomabhungane othathaweni njengogomile emqolweni. Njengamaphekule emsinsini wamasimayedwa njengelanga emini wamanganyakaza phaqha njengenyanga ebusuku ejabhisa bejabula impisi sithi bushenele ubunazaretha kuzoba mtshingo wethobani washilele usufanisa amazwi afana nenkanyezi omdibo omthala ngoba indoda amasuku ephuma yathi chabasha mina leli ukukhanya kwabalelesile inkudlu elikhula thina nobathi yakhula thina nenkosazana kahle kawukhethi nabo saswayo kahlile mtofantofo makande banamagama athi kusasizowena lapho sawuthi uNyazi tabekathande nokuyifakaza ngobifaka sezihlele sihayisekondle evunywe zishotha notshani umkhathi wayelalela ngenkuni inhlaba jijela umhlaba ngegcwele esiwasokusiye sisayithokozela abasemholweni amahlala amathonjwane njengebemukayo besaba izulu edume phezu kwamataba etulo labanyala abathathamba banenhlahla beleshokolo bedlulise emhlebeni kumele njengomncethi enhlanofunda ngosweko umuqaza aqaleka cishe zabokosekazi mina njengamabonga abantu abangakaseme esitholiseleni ngoba ufuna unudwengede hlaba mkhosi isekuse ngedlunkulu isemanzini uyikhombe enqanzi vele ikhombe ephalamende njengophakiphi vele siki naselekezakala besemzini endoda ngendaba bamzwe bambona bammonyozele umthando wemaxoka njengenyimbo yabanjwa luzwethu abazasentabazwe mawambhamlomo lishesheleni namangala ningakamboni uthushuka oqhamuke futhi ngesikhala sentaba bazawabhoda wasitimela semakunemngithole uyenzeleza nayikona ibheko lakeni eyoloba umlando nawe vuzana umncinyane ngoba ushagoduyiswa ngamakhosi intente yasinda hlale yavuma inkosi yakadala yavumana ngamadolo ukuthi uNyazi uThixo osoqinisa sinyasela amakhosi senabisa amakhosi engamlibe entandloshanza wayelabeya wakhoza babana benasophindweni ofike chuchuma lesedlangubo ubizwe muve nje umkhwezele khona somunga sibase nyanga ezulu umholwa ongakho